Самбо вӑл кӗрешӳ кӑна мар, хӑйне май философи. Чӑваш Енре вӑл 1965 ҫулта кӑна вӑй илнӗ. Апла пулин те пысӑк утӑмсемпе хӑвӑрт пусӑмлать. Раҫҫейри самбо ӑстисем ҫак кунсенче Шупашкарта пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫӑмӑллӑн та хӑюллӑн, кӗрешӳри пекех йывӑрлӑхсене парӑнтарма хӑнӑхнӑ Сергей Пегасов. Лучший тренер Чувашии 2014-15-16 годов. Ӑна кура вӗренекенӗсем те Раҫҫей, Европа, тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусенче мала тухаҫҫӗ. Ухсай ячӗллӗ керменте вырнаҫнӑ самбо шкулӗнче ӑстаран та ӑста кӗрешӳҫӗсене хаклӑ парнесемпе чысларӗҫ. Пире паян парнесем параҫҫӗ, эпир савӑнатпӑр ҫавӑншӑн. И тепӗр ҫул тата вӑйлӑрах кӗрешӗпӗр. Ҫулталӑкра пӗрре вӑтӑртан пуҫласа 50 000 тенкӗ таран. Сахал та мар, нумай та мар. Анчах тарпа ӗҫлесе илнӗ нухрат ҫула ҫитмен ҫамрӑксемшӗн, хӑйсемшӗн те, ашшӗ-амӑшӗшӗн те паха. Когда я выхожу на ковер, я думаю... Кавир ҫине тухнӑ чухне эп укҫа пирки те, ҫӗнтерӳ пирки те шутламастӑп. Пур шухӑш та кӗрешӳ ҫинчен кӑна. Ҫӗнтерсен, паллах, выляса илнӗ укҫа-тенке аннене паратӑп. Вӑл вара кил-ҫурта хӑтлама кирлӗ япала туянать. Отдаю маме. Чыс та хисеп кашни хусканура, кашни утӑмра. Ҫапла вӗрентеҫҫӗ хӑй вӑхӑтӗнче спортсменран тренера тухнӑ, пуҫлӑха ларма тивӗҫ пулнӑ самбистсем. Чӑвашри самбо федерацийӗн ертӳҫи Евгений Селиванов юратнӑ спортра 50-мӗш ҫул. Сейчас надо ставить, наверное, задачу. Сирӗн пата килсен сывӑ пурнӑҫшӑн ҫунакан Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе хутшӑнма кӑмӑллӑ пулчӗ. Республикӑра чӑннипех те самбо тӗсне аталантармалӑх пултаруллӑ спортсменсем те, керменсем те ҫителӗклӗ. Малалла вара ҫак юхӑм сарӑлса шкулсене ҫитесси пирки шухӑшламалла. Шупашкарта иртнӗ самбо уявӗпе сумлӑ хӑнасем кӑмӑллӑ юлчӗҫ. Чӑвашсен спортри лару-тӑрӑвӗ малашлӑха шанчӑкпа пӑхма май панине пытармарӗҫ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Олег Якимов.